Dyma ni nôl yn y TP Cefn Llwyfan Steddfod yr Urdd, a falch iawn o ddweud bod Edith wedi ymuno â ni rwan. Hei Edith, yn iawn? Ie, iawn, diolch, sut y ti? Da iawn, diolch yn fawr. Da ni, unrhyw sydd wedi gweld rhywun diweddaraf y selar, yn gwybod bod gyda ni, ti wedi clywed eitem arbennig efo Edith yn hwnnw. Ond unrhyw sydd heb darllen y selar eto Edith, pwy wyt ti, lle wyt ti'n dod, pa fath o beth ti'n neud? So, dwi'n 19, dwi'n byw yn Aberfan ar hyn o bryd, gyda'r Audrey. Ar hyn o bryd, dyn ni jyst yn creu music, rhyddhau y music, creu fideos, mynd o gwmpas Cymru yn gigio. Dyn ni wedi symud ymlaen i wneud pethau mwy fel electronic yn ein set. So, dyn ni'n gwneud pethau acoustic, jyst gyda'r gitar a'r llais, ond dyn ni eisiau rhywbeth mwy gyda'r piano a synths a pethau, so, a dyn ni'n performio yn Cymraeg, so mae'n wych, really. Dyn ni just i setio off nawr. Mwy pobl ifanc. Mae'n siarad mwy pobl ifanc, so mae'n neis i ni cael neud pethau fel hwnna. Dyn ni wedi cael lot o gigs ar gyfer y haf, so mae'n wych hefyd. So dyn ni bod wedi trefeilio lan y lawr y gogledd a beth bynnag, Be, da chi dyn ni dau set ar y maes heddi do, un ar y llwyfan perfformio ac un ar Coleg Cymraeg. Dwi'n cymryd bod yr un set llawn ar y llwyfan perfformio, set acoustic ar y llwyfan? Ie, set acoustic ar llwyfan Coleg Cymraeg. Oedd yn really cool. Oedd yn laid back, stripped back, oedd yn jazzy set. Peth hollol gwahanol i beth o'n i jyst i wneud nawr ar y llwyfan perfformio. So, mae'n neis cael y ddau set gwahanol hefyd. Ie, mae'n cos efo electronic, ti'n gallu just mynd mwy intense. Ie. A pan ti'n neud yr un acoustic, mae'n just kind of almost yn chill. A mae'n peth hollol newydd i mi, so mae'n really cool. Yndi, mae'n handi gallu cael yr amrywiaeth yna, dydy? Ie. Felly, dyn ni, dwi'n gwybod bod Selar di dod o draws rhaid y gyneuon di ar SoundCloud ag ati. So, be wyt ti wedi gwneud hyd yma o ran recordio ag ati? Wel, dwi'n recordio efo Sam Humphries o Calan. Mae o'n creu music i fi. A basically, mae'n amazing. Dwi'n recordio music gatref. Fel rough mixes, a wedyn dwi'n mynd at Sam a da ni'n creu peth fel... Mae'n remixio'r caneuon, basically, a neud nhw'n well. So... Da ni'n gweithio fo Endaf. A hefyd Endaf Roberts o Gnarfon, a o'n wych hefyd. So, da ni'n symud mwy at y pethau electronic nawr, so mae'n really cool. Da ni'n gobeithio ryddhau mwy o tunes gan Endaf, a hefyd mynd ar Radio Cymru efo Endaf performio pethau yn fyw, sydd yn cool. A ti sôn thai chymach gynt bod gen ti fideo, music video ar y gweill hefyd? Da ni wedi bod yn brysur yn lle o'n ni, yn Traeth. Yn Ynys Môn ar Traeth, really nice. Oedd coleg Menai di rhoi neges i fi yn dweud o ti eisiau ni recordio fideo ar gyfer rhyw tasg o'n nhw'n wneud yn y coleg. So, oedd hwnna'n amazing hefyd. So, dwi'n gobeithio jyst ryddhau hwnna a wedyn cael launch ar gyfer EP newydd fi o'r enw Cyfrinach. Ti'n gallu prynu hwnna nawr ar iTunes a pethau, bob dim. Sydd yn cool, so gobeithio cael EP launch, yn Caerdydd, rhywle. Da ni'n planio hwnna nawr. A mae gennych chi dipyn o gigs dwi'n meddwl ar y gweill gyfer haf, lot o wyliau ag ati? Ie, lot o wyliau. Da ni'n brysur yn y haf. Da ni'n cael gwyl arall, Surf Snowdonia, Tafwyl, Goody Who. Gymaint o hwn yn y rhywun a'n cofio nhw. Ie, mae'n lot. Mae'r gig Goody Who, hwnna di'r noson lle mae'n beder ohonych chi ferched? Ie, noson Cymraeg yn Goody Who gyda Daniel Lewis, a mae'n cwpl arall. Music hollol amazing, so dewch draw, mae'n mynd i fod yn noson wych. Gret, wel, diolch fawr iawn ti am y sgwrs. Dim problem gwybod, pob lwc gyda'r cynlluniau gyd ar gyfer yr haf a gyfer EP newydd, a nyn nhw edrych mlaen at weld y fideo na'n fuan. Ie, diolch yn fawr. Diolch ti di. Ta-ra. Diolch Audrey. Diolch.